الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الجنة وجعل مفتاحها لا إله إلا الله. أحمده سبحانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مخلص بها موقن بها، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، جدد ما اندرس من معالمها، ومع ذلك قال له ربه: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. دعا إلى هذه الكلمة 10 سنين ولم يدع قبلها إلى زكاة ولا صيام ولا حج وعمرة إلى بيت الله الحرام. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا من امتنع من قولها أو صد عنها أو نقدها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in mawdu' natu' ha waktu ini, hakikat, rahasiya, iban hakikat sin kalima la ilaha illallah. Rahasiya iban hakikat sin la ilaha illallah. Manga palanggungan ha agama Islam. Sama-sama kitaniyu magpatattap sin pagmabuga' natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'guhun natu', pataurun natu', ba'guhun in pamarachaya taniyu ha mahapun iban mahinaat niya. Duun ha maksud umingat iban pag-apply, pag-implement sin ma'na la ilaha illallah. In kalima ini kalima sin Islam. Naittipak in Islam ha kalima la ilaha illallah, nahambuuk sila, iban kunsi' siya sin hula' kasannyangan atawa masannyang. Dayn ha karna' niya, piyatulun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in karasul-rasulan, mawn pa manga ipun niya. Maksud, humindu' kanila sin kakahinang, humindu' kanila sin hinang sin kalima la ilaha illallah. Amu yadtu in piyagparahan kātu'niyu sin Mahasuchi Tabaraka wa Ta'ala, Nabi Rasul. Ha supaya kaingatan natu', biya' diin in pamaugbug natu' sin kalima la ilaha illallah. Karna' in siya kalima ini, siya na pusaka', pusaka' sin imam sin kitaniyu. Pusaka' siya sin panghu' natu' Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Pusaka' sin kanabihan karasulan ha manga miyamagad ummat nila sampay pa adlaw kiyamat. In siya kalima, in kalima ini amu in naawn Biyangun ha sabab niya in dunya iban sin pitung lapis langit. فطر الله عليها جميع المخلوقات. Iban in siya piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan makhluk namamarachaya kimakahagad ha kalima ini. Damikkiyan duun kaniya nabangun in agama iban kiyabutang in kiblah sabab sin kalima la ilaha illallah. Siya na mattan, samata-mata mattan hak sin Allah ha manga ipun niya. Siya na kalima lappas in dugu' iban arta' iban sin panubu' di ha babaw sin dunya ini. Iban in siya kalappasan dayn ha siksa' ha lawm kubul iban siksa' sin api narka' jahannam. In siya kalima ini saplag kiyahatihan sin katan. Amu in wayruun hambuuk makasud surga' sin Mahasuchi Tabaraka wa Ta'ala, malaingkan ha sabab sin pamaugbug niya sin kalima la ilaha illallah. In siya lubid amuin wayruun dugaing hikasugpat sin ipun pa Allahu Ta'ala malaingkan hisiyu-siyu in gimagantung atawa namamaugbug umulin kaniya. Ha sabab sin kalima ini, nabahagi' in kitaniyu manusiya' mawn pa karayawan iban pa kangian. Iban sin taymaun, iban sin di' taymaun. Ha sabab niya, nalilay, napinig, nalilay, nabutas in hula' sin kufur dayn ha hula' sin Islam. Iban napinig in hula' ni'mat atawa karayawan dayn ha hula' amuin kasigpitan, siksa' atawa kabinsanaan. In siya hag sin nagdara sin fardu iban sin sunnah. ومن كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Iban hisiyu-siyu in kaawnan kahinapusan kabtangan kalimah bichara niya la ilaha illallah, hambuuk siya dayn ha manga tau surga'. Manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bunnal tuud in nyawa sin kalima ini iban sin rahasiya niya. Amuna in mawdu' natu'. Bunnal tuud in nyawalihan sin kalima ini iban sin rahasiya niya. Amuna tunggalun mu in Allah Jalla Sha'nuh, tunggalun in Mahasuchi Tabaraka wa Ta'ala. Tiyunggal sin pangatayan mu in Mahasuchi Tabaraka wa Ta'ala, kakasihan. Yaun ha pangatayan mu, tunggal in Allah Jalla Sha'nuh, kakasihan mu. Iban lagguun mu, iban kabugaan mu, iban hulat-hulatan mu. Iban agad na ha nasabbut yadtu, dayn ha tunggal siya pagtawakkalan mu, tunggal siya pagsusunan mu, iban sin baya' mu, iban sin kug mu, na wayruun dugaing kakasihan mu puas dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan wayruun kakasihan mu puas dayn kaniya sin lasa manunjuki pa magtag-ipun iban pagpatikupu, bat buwat malaingkan in katan amu in kaawnan sin kakasihan mu bunnal tuud in siya agad ha kasi mu kaniya iban sin hinataytayan siya labayan mawn pa pagkasi mu kaniya. Damikkiyan manga ummat Islam, in wayruun dugaing pangayuan mu ha waktu kaw datungan kasigpitan, malaingkan tunggal in Allah. Damikkiyan wayruun dugaing rukuan mu malaingkan madtu kaniya. Damikkiyan wayruun makalappas kaymu malaingkan siya ra. Damikkiyan tunggal siya amu in wayruun dugaing bang kaw magsumbay' sin susumbay'an mu malaingkan kaniya iban ha ngan niya. Dayn di ha ini manga ummat Islam, bang natu' hambuukun ha nasabbut yadtu, ha kabtangan hambuuk, himumungan hambuuk, siya na ألا يعبد بجميع أنواع العبادات إلا هو سبحانه وتعالى. Ay, bunnal tuud wayruun dugaing sumbahun niya sin katan ginisan ibadah, ha katan ginisan ibadah niya, malaingkan siya Mahasuchi Tabaraka wa Ta'ala. Balikan ku, maksud hati niya, bang ta hambuukun in ibara, kabtangan ini ay ألا يعبد بجميع أنواع العبادة، جميع أنواع العبادة إلا هو سبحانه. Ay wayruun dugaing sumbahun niya. Ay, atawa di' siya magtag-ipun, di' siya sumumba ha katan ginisan sin ibadah, malaingkan siya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatun natu' manga ummat Islam, manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kalima la ilaha illallah, di' magmumpaat ha namung kaniya, malaingkan ha puas kiyaingatan in ma'na niya, iban hihinang niya in kabayaan niya, iban lappas siya dayn ha makabatal kaniya. Damikkiyan manga ummat Islam, bang kitaniyu sumahadat, subay tuud bang kitaniyu sumabbut atawa magsahada, la ilaha illallah, amuin i'tikadun sin pangatayan ta. Bukuhun, bunnalun, kahagarun sin pangatayan, hikabtang, hilagtik sin dila', iban hinangun sin anggawta'. Na, bunnal tuud, bang maig hambuuk dayn ha tū ini nasabbut, bukun in kaawnan sin usug mattan in pagka-Muslim niya. Ay bukun sampurna'. Hambuuk dayn ha tū nasabbut. Yadtu wala' duun kaniya, ay bukun mattan sabunnal in pagka-Muslim, pagmalilla niya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na apabila in kaawnan niya Muslim, hihinang niya in, hihinang sin anggawta' baran niya, mahuli, jimatu dayn kaniya, himumungan atawa kakahinang atawa pangahagad. Hikabatal sin nasabbut yadtu, sin kalima la ilaha illallah, di' magmumpaat kaniya in himumungan aw kabtangan kalima la ilaha illallah. Na hisiyu-siyu patudjuhun niya harap pa dugaing, dugaing, dugaing pa Allahu Ta'ala hambuuk unu-unu dayn ha manga ginisan sin ibadat niya. Bunnal tuud nakapagsakutu siya atawa kan liyamuran niya hambuuk unu-unu dayn ha manga makhluk in ibadat niya. Mabilang siya nakapagkupur pa Allah. Bisan pa hikabtang sin dila' niya, bisan pa sabbutun niya makahangibu pagbalik-balikan in kalima la ilaha illallah. Manga kakasihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu yadtu in rahasiya sin kalima la ilaha illallah. Unu baha' isab in pagiyanun hakikat sin kalima la ilaha illallah? Muna-muna, manga taymanghud kakasi, taymanghud ha akida, jagahan sin kitaniyu. Ayaran sin kitaniyu, o kaw taymanghud ku kalasahan. Ayari tuud, parayawi tuud, parayawa tuud, o kaw taymanghud ku. O kaw kakasi ku, in kaawnan, in kaawnan sin pagsahadat mu, amuna أشهد أن لا إله إلا الله, حقيقة الشهادة, ay mattan pagsahadat, mattan pagsaksi'. Biyadiin, o kaw taymanghud ku, in hakikat niya. Pag-iyanun hakikat sin kalima la ilaha illallah, bang wayruun na makapin ha pangatayan mu hansulag unu-unu dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban wayruun na baya' yaun ha pangatayan mu. Way na baya' bisan biya' hanglup ha pangatayan mu ha unu-unu na hiyaram kaymu sin Allahu Ta'ala. Iban wayruun na ha pangatayan mu bunsi unu-unu na daakan kaymu sin Allahu Ta'ala. Na bunnal tuud, hisiyu-siyu dagpakan, abutan sin kamatay, ha bihaini in hal niya, ha bihaini in pamugbug niya sin kalima la ilaha illallah, فهو من أهل الجنة, in siya hambuuk siya dayn ha manga tau ha lawm sin surga', ولا يدخل النار, ay iban di' siya makasud narka'. Parman sin Mahasuchi Tabaraka wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. Amu yadtu manga kakasi, in dalil, tanda', bayta' sin Mahasuchi Tabaraka wa Ta'ala. Iban ha parman sin Allahu Ta'ala, wala' kiyamilikan sin manga sila. Unu wala' nila kiyamilikan? Ay ha adlaw kiyamat. In manga sila, mangayu' sila di ha dunya, dugaing dayn ha Allahu Ta'ala, ay patudjuhun nila in ibadat nila, dugaing dayn ha Allahu Ta'ala, wala' nila kiyapagtawbatan di ha dunya, piyatudju nila dugaing dayn ha Allahu Ta'ala, wala' nila kiyamilikan in shafaat, pamiyansa sin kalima la ilaha illallah duun kanila. Atawa pamiyansa, shafaat sin junjungan natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Malaingkan, hisiyu ra in masapaat sin kalima la ilaha illallah, إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. Malaingkan hisiyu-siyu simaksi' in shahadat niya bunnal, بالحق, pagsahadat bunnal, mattan sarta' kiyaingatan nila in maana, in pagtatbik, iingat nila lugay sin kabuhi' nila, iya-apply nila in kabayaan sin la ilaha illallah. Amu yadtu in masapaat sin kalima la ilaha illallah. إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولا يملكون الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. Surat Al-Zukhruf. Zukhruf, ayat 86. Manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa', dayn ha manga manusiya', amu in kaawnan sin shahadat niya, miyamatay, mayyit. Dayn ha kanila in kaawnan sin shahadat nila natutug. Biya' sin tau natutug. Apabila pukawun mu magbati'. Awn dayn kanila, amu in kaawnan sin shahada, pagshahada nila, nagkukulang. Awn dayn kanila, in kaawnan sin shahada nila, masuuk pa tumindug, harap pa tumindug masuuk. Ay sung na tumindug. In siya, in kalima ini, shahada ini, ha pangatayan sin kitaniyu, in butangan niya, بمنزلة الروح, biya' sin nyawa lihan. Di ha jasad natu', in kalima la ilaha illallah. Biya' siya butangan sin nyawa lihan ha jasad natu'. Na, in nyawa lihan, Awn nyawalihan miyamatay, iban nyawalihan nasasakit, harap pa, in nyawalihan nasasakit, harap pa kamatay labi masuuk. Iban in nyawalihan harap pa kabuhi' masuuk, labi masuuk. Awn isab nyawalihan sin kitaniyu, sahih, sahihatun, ay marayaw, healthy, masannyang, way sakit, bukun natutug, bukun nagkukulang, bukun sung tumindug, ay, unu, sahih, nagtitindug, qa'imatun, hihinang niya bimasalihil badan, hihinang niya unu in hikarayaw sin jasad niya. Unu in hikarayaw sin jasad niya. وفي الحديث الصحيح، قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم كلمة لا يقولها عبد عند الموت إلا وجدت روحه لها روحات، يعني راحة، روحات، يعني راحة، يعني لا إله إلا الله. Hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bunnal tuud in aku kiyaingatan ku in kalima la ilaha illallah. Hindu' ku in kalima la ilaha illallah. Atawa labi makaingat sin kalima la ilaha illallah. Wayruun in namung kaniya hambuuk ipun. Wayruun in nakapamung sin kalima ini in hambuuk ipun duun ha bang siya sung mapatay, ha waktu siya naja', malaingkan kabakan mu in nyawalihan niya, yaun duun kaniya, in nyawalihan niya, masannyang, marayaw in kahalan niya, ay masannyang, laha rawhatun, ay nagkukuyag in manusiya' yaun. Ha waktu siya sung mapatay. Ay ya'ni, yaun siya nakasabbut siya, nakapamung siya kalima la ilaha illallah. Manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, balikan namu' patattapun in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maglumba'-lumba' kitaniyu, mag-us-us kitaniyu pa hinang ibadah hikaampun kātu'niyu sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, tumtumun natu' in surga' tiyagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in luag niya, amuna in luag sin pitung lapis langit iban lupa', hitagama sin Allah, أعدت للمتقين, hitagama sin Allahu Ta'ala ha manga sila mattan sampurna' in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga sila yadtu muttaqin, الذين قاموا بواجب لا إله إلا الله. Ay, in manga sila yadtu, biyabugbugan nila in daakan, in piyawajib, panglangan sin kalima la ilaha illallah kanila. Na hisiyu-siyu napihan niya, unu-unu in niyapihan sin kalima la ilaha illallah, iban isbatun niya, amu in unu-unu isab isbat sin kalima la ilaha illallah, sarta' miyamagad siya duun kaniya, angkatun siya harap pa sa taas-taas, أعلى عليين, ay sa taas-taas bubutangan, sa taas-taas surga' bubutangan ahlu la ilaha illallah, sin tau namamagbug sin kalima la ilaha illallah. أخرج البخاري في صحيحه عن قتادة قال: حدثنا أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم ومعاذ بن جبل رضي الله عنه ردفه على الرحل، قال: يا معاذ. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قالها ثلاثا. Hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bunnal tuud hi Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, imangkas hambuuk sasakatan ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha taas man sila sasakatan, ha unta atawa himar. Laung sin Rasul, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Ya Muadh." Laung sin Muadh radiyallahu, "لبيك يا رسول الله." Huun ya Rasulullah, yari aku. "وسعديك يا," قالها ثلاثا. Laung sin Muadh, "لبيك وسعديك يا رسول الله." Makatu niya pagbalik-balikan. Unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kan Muadh, "ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرم الله تعالى عليها النار." Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun hambuuk, hisiyu-siyu hambuuk, simaksi' bunnal tuud in la ilaha illallah, way mapatut pagtag-ipunan malaingkan Allah, iban simaksi' siya bunnal tuud in Nabi Muhammad, daak sin Allah, sidqan, mattan, ikhlas, kiyahagad niya, biyunnal niya, sin anggawta' baran niya, in shahada niya, dayn ha pangatayan niya, ha bihadtu in pangahagad niya, malaingkan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha adlaw qiyamah, tumtuma ya Muadh, haramun sin Allahu Ta'ala duun kaniya in narka'. Ay, di' siya palabayun siksa'. Laung sin Muadh radiyallahu, "يا رسول الله، أفلا أخبر الناس فيستبشروا؟" Unu, di' ku hibayta', hibayta' ku na ya Rasulullah, ha manga tau, supaya sila makuyag, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "إذن يتكلوا." Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang mu hibayta' ya Muadh, adakala mangandul sila, haman-hamanun nila, in pag-ingat, pagpaham, pagtatbik, sin ma'na, pagtuyu', pagtatbik, sin ma'na la ilaha illallah. Adakala di' na sila huminang dugaing piyawajib sin kalima la ilaha illallah, bang sila baytaan mu. Haman-hamanun nila na. اللهم اجعلنا ممن يقوم بأركان الإسلام، ولا تجعلنا ممن يكتفي في الإسلام بالانتساب. ونعوذ بك اللهم من الشرك ومن الإلحاد. نسألك الاستقامة على التوحيد والطاعة والسداد يا رب العالمين. أقول قولي هذا أستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء إن شاء الله.